Ganach Ciarraí-2-21 chláir na baintí acu bhí géarthá le bua Chiarraí le caibhrint ísliú céimas Peile Allianz a cheachant. Ach an aireóchló champín na hhéir an Mhacha chlí, fearn eile greibh gá acu le bua. Má darmach donacha a hamon trátrachta. Tróna go deasan John Ciarraí agus an síle Kerry, tá Kerry tar socrú síos an bhá. Tá séisiil búteach tá contra bó an táhail denta go gúlbára. Tá sí fós ag Kerry bhil chantar chudá blocaléintach bhil cúlbára agus cosintúir a déanana go maihan sin dá Mhacha an táhail. Agus Clifford is bhí cuacht anach rinne Blaine Hughes thar bár. Agus cínte tá rihan ráis go dtí seo sé bhfuair an baile. Nói, chasí teoir chéile de fi lechannis na héir an dhartha, deir le ar Mhacha an lásin. So the Páidí Clifford is Páidí, Turbo chuir síosaige, í sin builte ordaí Páidí, tá sí builte thar trasán, chéad scór an nimmert, Ceathrú Gólín. Ar Mhacha teachtanis. So the Oisín O'Neill, chance ag Oisín ar scór, agus an chéad scór fáilte ag Oisín O'Neill, donna cuairteoirí. Críochtaí go deasaige. Kick'amach sin beart an Buaicphointí. Kick'amach Roma an chop. Tá seantar sé Kerry agus tá seantar Coolbeidir. A se bhainte go bhfuil sí Babhta tá báte Dylan Gainey an Kick'amach a golar stré do Ard Mhacha agus Dylan Gainey is nach deas mar a críochtar sé. Kerry teachtar ríis agus Urdi bín tán ón tuige mín fyrn bhád róláid an bhór nelle, tá seile fótach a pass chat, bóta bhfuil an dara cóla teacht, kick Éirice, ní lein ceart faoi, Mícheál Burns, tucha chun talón. Bhí an teagháil an, níor neirt an ach bhí dóhan an. Mar sin, Páidí Clifford a teacht, Páidí a stúrú íseal agus is teacht a gól. Tá sé riméadach. Mhacha teachtar ríis sin is. Armagh. Ryan seo with Rory Grogan. Rory Grogan in the assault, tá sí builte go deasaigh Rory Grogan. Ba bhaid níos búidibh sin a tastal Mhacha. Caite builte teachan is agus seantar scór an táhail déanta go gólbára. Nis, chun an ord faoin bell nua seo bín deising fór na goil ar bhreithionsaí agus seo chance Kerry. Lewis agus kickall is éfachtaí sin agus sinan cinál sampla an. So there, David Clifford, David Casabellachháin, Casabellach Pravan is Báisiana, builte ord agus Maras Undul, ag David Clifford, builte crín. Agus sin glúise a chó fad na parke, tras antáhaid vigentic Shane Ryan. Sin táhaid. Dorchans na híthe tiitreman seo. Siúléon chance meastú ag ar Mhacha ar theachtar ais. Stephen Campbell an teochanis, builte maithig ar a taobh. Andrew Murnan, agus sí builte go deasaigh Andrew Murnan ar a trasán. Kerry teachtar ríis ceann sé trasán go dtí Páidí Clifford. Páidí bhaid leis céim, casan sé isteach, builte ord, agus builte ar an trasán, breann sé an siimplí. Mhacha teachtar ríis agus náiríre tá cúla tastal Mhacha agus beidir cúpla ceann. An róthúir anseo, tá na cosintóirí taring i siar a céir seo a chance ar deire ag Stephen Campbell agus Stephen Campbell a buaile ar a trasán. Seile fóta gábhil chantar Coolbeidir, tá na cosintóirí siar cotan bhaidéanta Kerry. Tá níl siad chun chola géile. Ar Mhacha sásta le cólín, cá siad a bheith, an cantar builte Rory Grogan. Well, tá sé scóraí í chéile fáilte ag Ar Mhacha. Kerry teachtar ríis ríis an kick scipaí agus oslíonn sin na Bernay. Pass Jassy síl builte teach an Tony seo Peile Allianz and Kerry seo there Tony Brosnan. Cólín áling ag Kerry. An glúiseacht.
Ceir at rís tá buineán builsa agus bua slachtar de bhil lena sé rair nói, bhil ní lena mar go na tíine teachar barc. Bua slachtar ag Chiarraí anseo.